Wa, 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 wa. Yes. Statem, statem, statem. Yufala i save sakrabam? Oke, yumi go. Next one, stap. Welcome to Vanuatu. Yufala i stap sising strong ya. Welcome, welcome to Vanuatu. Discover wild forest, beautiful coral reefs, jungle beaches. Discover a wild forest, beautiful coral reefs, jungle beaches. Yufala i go stap wajem ol wotafol blong yumi we. Luksave, stap, hemi finis blong yumi ya. E, taf, taf, taf. Hello, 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 hello. Wanem, Franis o Inglis? Inglis, Inglis, Inglis. Ol toktok Rasia ya? No, English, English, English. English, English. English, English, English. Man, I've never seen anything like this before. Beautiful Vanuatu. I like it. You like it? Yeah. It's a very, very untouched paradise, huh? Yeah. Vanuatu, Vanuatu. Hey, do you like the photo with the people of the Republic of Vanuatu? Oh, yeah. Come on, join with the local boys here. Woo, ale, smile. Welcome to Vanuatu. Hey, bye bye. O, Telmali, oli go, oli go. Oli go, oli go, oli go. O, ito. Ito, ito, ito. Ito. Oli go. Yo. Hemi wan bigfala wok. Olsem wan jif hemi no isi. From se mi mas ron i go ya, mi mas ron i go ya, ron i go ya, ron i go ya, save fiksim stret long taem. Hemi no isi. Ol turis oli kam. Wel, mifala i so laki from se projek ya hemi, mifala i go olsem long raet taem. From se hemi wan 5-year development, economic development plan, mo mifala i go insaed long raet taem. Mo hem bae i finis nomo long yia 2007. Be yu luk olsem wanem ol turis oli kam. Mane ya nao mifala i karem, yu luk ol turis oli stap kam nao ya. Oli kam, oli putum mane. Afta oli go, difren wan i kam, i putum, i go. Olsem ya ol dei i pas, ol wik i pas, manis i pas. Turis oli kam, tampem mane, oli gobak. I mekem se vilej i mekem bigfala developmen. Developmen i jenis bigwan. Mo mane komuniti i gat. Mo evriwan oli gat mane. Mo from se evriwan i gat mane, komuniti i gat mane, i mekem se komuniti i pem tu trak. Wan bas, wan pikap dabol kabin. We dabol kabin hemi stap karem ol kakae nomo long garen, i kam daon mo i ron raon blong mekem olgeta smol wok blong pripea blong ol turis. Be bas i go daon, i pikumap ol turis long hotel mo i karem olgeta i kam. I mekem se evriwan insaed long vilej, olfala woman, ol yang gel, yang boe, oli gat mane. Yu luk, yu luk, yu luk. Hemia Toyota ya. Dabol kabin i go daon long garen. Long garen, long garen. Ha? Yu luk, bigfala bas. No, no, no. Dabol kabin ya. Be dabol kabin. No, dabol kabin blong mifala i ben oli kam ya. Be difren man i go antap ya. E, ol boe, ol boe, ol boe. Yufala kam. Hu olgeta hemi draevem dabol kabin blong yumi ya? Ol boe, ol boe ya. Turis projek ya. Ol boe, ol boe, ol boe, ol boe, ol boe. Be oli singsing ya? Yes, oli drong, oli drong, oli drong. No. Oli drong ya. Tru a? Yufala lukaot bae oli sperem yumi. O, stop! Oli drong ya, no? E, brek. Yu luk oli stap long trak ya? Yu luk oli drong ya, no? No, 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 tumas noes, no, no, tumas noes. Mane i kam, mane i go, turis i kam, turis i go. Evriwan i gat mane. Jif! Hei! Yu wan rafman stret yu ya. Mi mekem wanem? Yu mekem oli ranem projek long graon blong mifala, yu graon blong yumi daon long solwota ya. Oli no ranem projek long hem. Jif, yu luk han blong mi ya, bae yu kakae han ya i no longtaem. Jif, han ya bae yu kakae i no longtaem, nao ya no. Ya, wala. Yu luk, yu save tokbaot graon yumi daon long solwota we. Yu no. Hemi tru, hemi graon blong mi be. No, be yu no tajem. Ya, wala. Yu luk, graon ya mi givim finis long komuniti ya blong oli developem bangala long hem. Hemia yu no wari long hem, hemia mi givim finis long komuniti. Long projek blong yumi, yumi stap statem bildimap bangala long ples ya, bambae i go kasem daon long solwota. Yu no wari long hem. Ol turus oli sidaon long bamflo, bae oli save wasem leg long wota, daon long shower. Oli kirap long moning, sakem blanket, save insaed long swim shower. I no wari long hem. Hemia mi givim finis long komuniti. Yu luk, yu drong nao, yu stap toktok long jif olsem ya. Yu luk jif hemi kalarem, hemi stap ya. Turus oli jes go nao, putum man i go daon. Yu luk ol narafala turus oli jes long bamflo. Go slip, yu go slip tumoro nomo, bae taem yu go ded, jes slip. Go, go slip. Ae, jif. A? Yu mas save se oli mas ranem projek long graon blong yu, a? Yu promis? O yes, mi promis, yangfala. Go slip. I olsem ya nao. Hemi no isi. Taem we developmen i kam antap, i kam antap tu wetem problem. Problem blong graon from jif. Problem blong fraet from graon. Problem blong les. Problem blong tokbaot man. Problem blong ol yangfala oli dring. I gat ol difren kaen problem. Be olsem mi, mi wan jif. Mo vilej blong mi. Mi wetem ol elda blong mi long jos, mifala i wok wan ples. Ol elda blong mi oli bakemap gud mi wetem olgeta lidas blong PWMU, mifala evriwan i wok wan. Eni smol problem i kam antap, mifala i mas mek sua dat jos, ol prinsipaliti blong jos i mas gaedem datfala projek. Mo semtaem tu, olgeta prinsipaliti blong jif, ol loa blong jif, loa blong jos, hemi ran tugeta blong gaedem datfala projek blong i ran stret nomo. Ol problem i kam, mifala i fiksim right on the spot. Mo i mekem se developmen i kam gud, i kam gud. Mane i kam. Evriwan i benefit long hem, komuniti i benefit long hem. I gat ol narafala samting tu we mifala i bakemap olsem klinik mo skul. Naoia ol yangfala boe oli stap pendem skul mo klinik naoia. Jif, jif. Ya, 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 ya. Yu luk, ol yangfala boe ya nao. E, jif. Aha, yufala i pendem klinik finis? Sae. Oke, gud, nambawan. Yufala i pasem katon blong meresin i go long klinik? Evriwan i go finis. Ol sik bed i go long klinik? Go finis. Gud wan, nambawan. Yu wan gudfala tresara blong yumi. Yu mas mekem moa olsem ya nao. Long klinik blong yumi, yumi apgredem. Mo hemi gud tumas blong luk se oli luk nao vilej oli saraon from klinik blong yumi. Hemia yumi wantem. So, olgeta blong skul, yu luk olgeta blong skul, no? No, no, no. Jif, jif. Oi! Gud. Yufala i pendem klinik finis? Yes, sae. O, i gud, i gud, i gud. Yufala i pendem klinik, niufala katon, sik bed mo olgeta meresin, yufala i givim long klinik? Sae, i go finis. I go finis? Oke. Risit ya. Risit? Oke. Hemi veri, veri impoten, a? Ol samting we yu yusum mane blong komuniti projek ya, i mas kam, evri risit i mas kam. Tresara, holem taet. Givim mi ripot. Mo i mekem se vilej hemi kam antap bigwan. Mane we turisim i kam, hemi kam, i go long raet basket blong projek blong turisim, komuniti turisim projek. Mo semtaem tu, evritaem long en blong manis, evri ol olfala man, ol anti, ol strong mama, angkel, pupu, ol pikinini, oli gat sea blong olgeta. Mo i mekem se vilej i gro bigwan. Turis i kam, turis i go, mane i kam, mane i go, evriwan i gat mane. Yes, turis i kam, turis i go, mane i kam, mane i go, evriwan i gat mane. Mi luk wanem we oli aktem, mi rili wantem se ol lida blong yumi oli mas lisen long yumi. Ol pikinini, ol papa, mama, mo evriwan bae yumi mas mekem decision making, mekem se komuniti bambae hemi mas go gud. Tongtong song mo drama blong mifala, mi aprisietem se hemi wan gudfala wan. From mi luk se saed blong kooperesen hemi gud tumas, i stat long famili, i save go long komuniti, i save go long gavman level, long SEFA, mo i save go long nasonal gavman. Taem mi stap luk drama ya, mi stap ting se i no gud se ol lida, jif, espeseli jif. Bae mi stap wis se sapos hem i stap nomo long woksop ya, den bambae hem luk wanem we hem i stap.